Hola chicas, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer una lluvia de colores. Una lluvia de colores. Entonces, para lo que tal necesitamos el aceite y colores Colorantes. vegetales Acá. y agua. Colorante. Aquí le vamos a echar de a 5 gotas, rápidamente 5 gotas por cada color, al aceite. 1, 2, 3, 4, 5. Déjenme, espérenme. Si te sale una muy grande, no le eches más. Pero ahí sí salieron las 5. Casi sí. Ahí salieron las 5 de una. Chelsea, con cuidado, por favor, ¿qué? 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4 Dejen, y espérenme. 5. ¿Qué color nos falta? El verde. Ok, Ay, tapen, no, el verde. tapen, tapen, tapen. Oigan. Ya, ese ya. Ya, dale. 1, Entonces, 2, 3, 4 y 5, ya, listo. Después de esto vamos a batir rápidamente. Batimos. Bate que bate. Bate que bate. Sí. El agua con colorante. No, este es el aceite. Este Aceite es el con aceite. colorante. Batimos súper bien. Y lo vamos a vertir aquí. ¿Ustedes qué creen que va a pasar cuando yo vierta el aceite aquí? no sé. Se va a hacer como... Se va a hacer abajo del agua. Digo, arriba del agua. Listo. Porque es más liviano que el agua. Ok, arriba del agua porque es más liviano el agua. Y se fue. Y va todo para Bien. arriba, va todo Te para dije. arriba. Pues se mezcla un poquito, pero por los colorantes. Y chicas, tengan cuidado, miren lo que va a empezar a pasar. Chicas, observen. Observen, chicas. Está lloviendo. Miren qué lindo. Está lloviendo los colores. Pareciera como si los hubiéramos disuelto, pero no. Ni genial. Ahora, ¿qué? Pues se llama lluvia de colores. Eso es todo esto. Bueno, chicas, y después de este experimento, ¡chao! Chaito. Voy a quedarme con mi volcán de colores. Color, ¿ya ven? Tienes Ok. que buscar un vaso con tapa. Que no me casi lo quites. Ok.